Joy Bubagra. Tini norok chini Kokborok media channel rok bai kisa kok sana muchungmani wngkha hwnkhe obo se. Chwng 72 years democracy o phaiwi chwng suffer khlaikha. Tabuk a 72 years ni jeta suffer khlaimani no solve khlainani bagwi chini Bubagra thansa wngnani bagwi jotono kobokha. Ebong a thansa boni proja jotono boni bwkhak naisigwi tini o means thanai 10 tarikh o chwng majority manwi chini Tipra Motha ADC o je constitution ni framework ni bisingo a jaga o sorkar gothon khlainani sujuk mankha, ebong a sujuk no tini o tamnai chairman tai chief executive chongkha. Aboni bagwi chairman tai chief executive member no ani bektigoto bhabe ang borokno kha kaham yapharo. Tai ang uansugo chini borom gwnang chief executive member Purno Chandra Jamatia, rajani je hamjakmani, khairokmani, tai boni muchungmani, abono bo oboisoi rajani buddhi poramorso nawi abono rajani uansukmani no success khai manano hwnwi. Means chini raja a jagao tini o baksa confuse wngjak tongo. Bobono twi hwnkha hwnkhe tini o tangwi raja chief executive naliya hwnwi. Hwnkhe ang nijibo confuse wngkha, chini raja tangwi chief executive naya. Tini phung ang clear wngkha, chini raja tangwi chief executive naliya. Tamni hinmale bo chief executive wngnani bagwi bo buto bachaya, thansa wngnani bagwi ringya. Chini 72 years je chwng ukologo kwlaiwi suffer khlaimani, abono solve khlainani, that means Greater Tripura Land chwngno rwui chwng o hani bwsa, chwngbo bui hai khe jara o hano control khai tongnai, phatar hani phainai. Borok hamchama hai khe hamcharwi tongnani bagwino chini rajani uansukmung ebong a uansukmungno bo important rwino bo tini boni jeta sacrifice no bo teibo phunukha. Phiya ba aro sacrifice simiya, bo sao puila Greater Tripura Land se ani naharmung chair o achuknani ya. Kintu ei ortho ya je tabuk Maharaj Chief Executive wngliya hwnkha hwnkhe je Maharaj ni naisikmani ba chini Tipra Mothani naisikmani abo success wngla. Phiyaba o kokrok ang ani personal view se sai tongo, ang Mothani wngwi samani ya. Kintu phiyaba chini Maharajani jeta uansukmung, mane first priority hwnkha khe Greater Tripura Land, means Tiprasano yoksama rwnani. Abono boni naharmung. Tei chair ba power abo wngkha boni secondary. Karon tamni hinmale boni chair bo nangya, power bo nangya. Already bo king. Aboni bagwi ang jara tamnai Tripura Mothani ja saino sadharon ba khoroksa samung tangnai hisabo jara abo hai confuse wngwi tongnairokno ang tamnai koboknani muchungo, chwng confuse wngjaknai kwrwi. Chini main democracy system twi khlai Greater Tripura Land means separate state, including Rajbari soho khlaiwi chini history no chwng repeat khlaiwi chwng o hani bwsa hai khe tongnani abo se kok kotor. Ebong rajani number one uansukmani bo abono. Hwnkhe aboni bagwi je bo uansugwi decision nakha, abo 100 ni bisingo 100 correct. Hoito chwng buji maya wngwi confuse wngo. Raja chief executive wngya hwnkha hwnkhe hoito chini administration o ba chini jeta uansukmani success wnglak abo haiya. Chini raja wngkha Tripura Mothani chairman, Tripura Mothano, Tripura Mothano bono bibak chaloknai ebong Tripura Motha means party no bono bibak no naikolnai. Aboni bagwi CM wngmani bisingtwi khlai Greater Tipraland tubui manya. Greater Tipraland tubui mannai chini raja ebong bo je songchamani jata organization Tipra Motha, a Mothani bisingtwi se Greater Tipraland mannai. ADC o power o thangmani bisingtwi ya, ADC o tamnai pot nalaimani bisingtwi ya hai se. Aboni bagwi abono twi confuse wngya wngnani bagwi joto mane takhuk bukhukrokno ang koyo, chwng confuse wngjaknai kwrwi. Rajani uansukmani abono chwng success khainani thangkha hwnkhe ekmatro chwng tabuk borok kaham mangnai ebong borok kaham wngwi chwng je jani ja tamnai chini bwskango samung tongmani, aboni se chwng ma khlai lainai. Jemon tabuk example, ang koinai ani bektigoto babe Tripura Mothani khoroksa adong hisabo. Tabuk chwng ponchayat ni hoite grassroot level ni hoite chwng borok kaham wngma phainai. Tabuk je grassroot level means je parani member wngnai, a member bo a parani joto bororokni bagwi se bo uansuknai, boni nijini bagwi ya. Je gaon sabhani je ADC village ni chairman wngnai, bo a ADC village ni joto kwrwirokni bagwi se bo uansuknai, boni nijini bagwi ya. Boni bagwi, member rokni bagwi, boni saka tongnai neta, borok se uansuknai, borokni future ni bagwi. Tai jara block level o tongnai, borok bahaino block ni under o je ponchayat ba jara leader tongo, borok bagwi uansukna nangnai. Ebong a block level ni neta ni bagwi uansuknai block level ni sakani neta rok. Abo hai khe chwng dophani bagwi sacrifice ma khainai, ebong dophano hamjagwi samung ma khainai, ebong abo hai khe chwng khaikha hwnkha hwnkhe chini rajani uansukmani abo chwng jora komni bisingwino chini raja chwngno Tripura, Greater Tipraland je tubui rwphainani bagwi je muchungjakmani jora komni bisingo chini raja chwngno Greater Tipraland tubui rwphai mannai. Abo wngkha hwnkhe ani jeta biswas. Hwnkhe bagwi ang jotono koboknani muchungo tabuk kwthal chini MDC ba EM wngnai khwna ebong CM jotono chwng mane kha kuar bai khe samung tang hwnkha hwnkhe chini rajani jeta uansukmani no chwng oboisoi jora komni bisingo success khlaiwi mannai. Chwng rajani upor jotono tabukbo mane tamni 100 bisingo 100 tongo. Aboni bagwi a jagao chwng tongwi bachaui chwng tamnai bebak side no fill up khlaiwi chwng agugwi ma thangnai ebong a agugnani kaisa jora abono tini ni simi suru wngkha ebong a suru wngmani abono chwng non stop continue kok kahamni bisingtwi, borok kaham wngmani bisingtwi, uansukmani kahamni bisingtwi khlaiwi chwng abono success khlainani bagwi jotono chwng bwskang bwkhak ma aguklainai ebong agugnani bagwino ang khoroksa tamnai Tripura Mothani member hisabo ang jotono no kobogo. Obono ani main sanani muchungmani khe.